Ase amaya chinsa isato chiabono botuko mwancho morigereria ninchiko bagigo komanya amatanga nyarako bakwene kigwa amatanga yo ha nyarako baga ko basenchira yo botutukanu engo bwatekana amonomo ga kabwenka eyo nyarako baga gweso kina wanchirana nga amakwire nyarako baga ko ba asenga ya gwetania bana batano na babere diganyarire ko baga ko bwatekana amonere omonyene kubeka omosira nagosogiro mwancho morigereria waire byande onse asoganeta ko kubatia emirobiri awe getaseni kiandize TV chingaki echaragire chisa sato chiabono bo tukuranto komira na sembe asekrenga yokonekana nyara ko bingo komanya manganga nyara ko baga gwateka kuruba ketego ikira chinga kibune chikolende litangani pio mwancho morigereria katonyore aliankwarikanete tia senchera yo benge Level 2 hospital as a site handing over yenye gitari guchiase okogendera gukwaga chagwegati chinyagitari chitaranyara ko bachikoera guchaka se chigodi gati abe ward ya Masige East musubati ke busitanya goitwa enyiborero tanya goitwa naende abana baitu barega bejipigipigi mbasu abamenyi be ward ya Kiogoro kogendera ko buri serikali ko ene kingo bwendi banyare ko bogotingi wa sensemeyo. Out of all the bilateral labor agreements that you've signed with the countries that you've signed, the question I wanted to ask you is whether you are proactively, and if indeed as you say that these agreements omutenaniri bwa waziri Musalia Mudavadi goikira na bosio bwe senate alikoeranira amaburi igoro yo bwa mate bwese ya Kenya mone chiso chile chaisiko ayo amonande amango mwancho morigereria ngo kwarigana tanyara ko batogosanga amona inyora boyona boko yabwate wetera semitanda yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na wetera ase website www.ndizitv.net Lydia Mose nereto ko bwatera namonere ekoneke buna gochere wetera somo no bimanyirio chinga kiboigo sara mumanyi agene to ko ba kwenhekia buna chibi chamunerio gichagochera senchera yobo ikirano eliane ngoro kwa Josephat Misingo kwa rigantanyare ko batogo sanga amunaye kurumo chakano go ikera omwaelio litko lero ni serikali ye county ya Kisii yanyara kobego chako morobelio bwokorotota ogo chaka obwagachi bwachigati yechinyagitali chenyare ko bachigo tigara nagotakorwa ase emyaka bono imeye ward ya Masige East ni gomorobelio nyara kobogo chakra senyagitali ya Kionyo ase rachikobage koene kigwa buna ne chikobage kobekwa mabati awe kwaga chwana gokorwa bene buna enchira yemo yogotinya obokoreri bwobo chenu imeye county eyomorobelio ni gonyara kobogo koragwa amono waziri bwa obo chenu imeye county ya Kisii ronrenya kweba asabe gonyara kobago gosirwa no mwemsebe ward area ya Masige East Michael Mutume asanyara kobaga ko kerege tambo kero ekyo nagosaba abakichikora kurwa sewodi yaye banyare kobaba toere ruchinga kibone serikali ya county ya Kisii gendete kobaga wikirania chira chamagendro kati ya boko enekia unanyare kobaga gotingia obo chenu ime ya ward ya unagotomonyo molikyo ito Evalino Sero Serikali ye kaunti ya Kisii weterase wizara yobochenu nigo yachakirio murubiri oboko gendererio bwagachi bwechinyagitari echio chitigeire nchira aseritkuria rero bekirana ime ward ya Masige East nago chaka omurubiri onyo gati ya basenyagitari ya Kionyo dispensary etuacha iga kwa hand of site to the contractor kwa chinyagitari the total cost yegasi 7.2 million Egasiengo chakere in the next 2 weeks. Yagachwe to a certain level. There will be another phase. Ujawana kwenye kora paka tairi kiregende kora kareke. Ward ya Tori Kionyo dispensary level 2 hospital as a site handing over yenye gitari guchiase contractor ilindegera torosiri roof na tubekire kitirisa tuchake ko bangaso gukora omjengo chagete emyaka 10-15 ya nande kuruga yango wenda tore asanda akuru kiobegi na ronto bwate chibesanke icho kore matana tuwinyeroro arenya gitari yacha gitu egatigarira njira
neyende tokwenda yo moiso ase ward yetu ya Masige East ekuru kwa Igoma dispensary na ne bwada chimilioni 2 etakira kobande dova irindege ne rechebe kwerufu kora wanu mu waziri bw'obocheno ase county Ronald Nyakweba nigateba bamenyi benseme yomba chego konyeka muno ase obokoneri bw'obubwenia ekoera pi it will be able to konya abandu ba Masige East once nande the borders naona bajana bamali angai bali mbaranga iga nande bamajoge na bamali iga na abandu ba Masige West abo basibwense will be getting services from this facility ni goboigo abaganya bamenyi abo komo munyakonda egasi enyororo asogwikirania emirimo yaje moe a contractor omorembe akore gasi ngia nande gwana namone contractor ngasi ya abandu bacha konyakora na abandu bekinyoro kiaga iga ba Masige East abaja kwewe gasi bakore gasi yokoboko obufundi na kila kitu gukwana omwe msebwe nseme yo Michael Mutume ni gago kirejo tamkirekyo na wakambuya ase serikali ya county nsobura ibwaye governor Simbarati nili bageri gante bie serikali ya ituye county ekora unomo Simba na waziri bae bonsi ngambu ya mono ase oko tara esabali yo gukorera abantu gasi nchomole mbona ase nkore yane mono nekere nkora development bune yiga ina abodia serikali na ndekere ya toire nigagania abanyakonda gwikirania emirimo yabo asenchira ebwenerete gusaba chi contractor Jones chiricha iru chigasi ase ward yane tafadhali bakorega asienkia irindegera abana inji bali batwakirite chikura barore value for money osebarore ngachibesa chiabo bakorusi we banko okora chiregasi osaba kwa nenkolinga na inde asengenje facility etore ya Kionyo nere nene mono asebo ba asienkima ngo apilo cha serikali yaito ona anda somo Simba na inde ni moboli tomenta chibesa chinyinga asenya gitali Mutumeni gawabori abamenyi benseme yoko baba toereru na kubaigena ase amagendero abantu bamintu bamasike ngo basaba baba toereru no nyantura ikirani beyonce ase nsemo yechipara nturanyara buya lakini ngora ngatubwe batwara imani asobora ibabikira sama okane aso musike Simba ngora ntokore ubonjureria abonene mbuya mono abaraya bo baenekia ogochia gwikiraniwa kwa magendero ao nigo boigo bate babuna chira chionsi umugavana we county ya Kisii arwete nigo chirachie gwikiraniwa togwetera bo asingima wando ba sites ega wakinya gitanje tugusi kia that was the promise mugavana tukora Simba rura rati arwete terarenge okore campaign ati aba gusinga niko yo guchikure chiga nimba gajire kinya gitari mbabekera mariogo munya konya the best services in county ya Kisii diamond thank you Ngo reporter ya Ndizi TV Eriatriane Evelyn Osero Biamono muliki oito Evelyn Osero kubwatikana nogo siria obogima kumwanchua obonigo bo ababwatani gose ya mate ya omosa oyo muyinya tokoba gusiro bugima bwa kubwatikana gwakwa risasi chinga kiombe kya Genesis kiara koba ikorobekana ime county ya Nairobi no mobero yegogendera koba gotigara asengendu ya City Mocha ribono nige amate nyale koba gegweso kina koboria bali babwato koganyo kuyabo igo banyale koba bakoba bwate sia iligo ikania chibese chiganeirie eliyo emerobelio yokomonyo mwancho benyale koba gego ikirana amate yo korwa ase ensemo area ya water supply meye wodi chuni constituency ya Nyaribari Masaba ni go batebiro mubiro yogene tokobo kogetigara ase engendu iyo asikali batebire nga amaganyo na mange huikira liria banyale koba bakoreta omubere oyo muliki oito Mildred Mumanyi nanyara koba wikirana asinga iyo na gusanga mwanito robotiro kubatia amate eyemo kurwa chinsemo cha water supply imeyomo chokeroka iyirimiye wodi ya ichuni ebunge Nyaribari Masaba nigo yasokirie na gusaba obokonyi kubwatikana no mwana obo aselita Duncan Onsongo maiga yogu kwa enga kialengi asokurubekana we finance bill asaba saibe kegoli egeke guse Gen Z imiyomochi o Nairobi abo asomobero nyagusira obeire kugotera asengendu ya City Mochari mwana uyo gamenyete Nairobi ase Murorongo ono ritukuria tarembiri mutienyo yosaba yo twanyorete report nga obolire tairane tigochaka after maandamano abete ritukeri ekera tairana abana bamwe bamenyeta Murorongo na barabo bagashaka komorigia bakamuriginya gitari goeta bakamurigi baka police akabura ritukuria ichuma mambi bagake simbi bagateba bono ntukunyara ntumaitina kitogokora
tiga turatema tumurigi moche ekara baenda city mochari bakamanyora noare omwana iga yieto bosio bono ntuntu maetiga kinga kijanyarikanete mwana na bakwirete abu Nairobi ntuma etinga kyakwete lakini ngotebekana nga naringa samandama na yu atalembi nere nasemereti nero uringe tegemeo yani laki tinamanyete nga ninche konyora ya lakini omonene nero manyete lakini asabire obakonyi korwa semore aye omwana oya ikengeye igatugutu kulingana ni amati yaiga nigo bamuchire serikali aso gutumika chinguru chinyinge gwetania ekerengo benga kya basawa ya balinge kurubikana na nigo boigo banyara gote abuna basiri omusai bwengencho uyolenge etegemeo asengeyo ase serikali yaitenen toko bolinga ekera bana abale ko kuandamana ko ukane financial bill nali serikali atege gutumia chinguru chetaneti chiritakeye bagotumia chidiagas namasasi ono bakabana baito twasemereti bakule ono ngosaba kwana kwanenga serikali tegotumia chinguru chetaneti asoko ogotanga abana bakwandamana uchumbe yane nelia sebali bakwandamana ng'amandamano karabe mambiende mandamano freedom nero lakini ndamandamana kurwa yomurembe atali ayo gosalie bintu awo saba kwabo nigo kole gucha asonde bwensi uri no moyo bogwancha gucha wesokia na gusira engeye iga anene mono abarayi bonsi kurwa ebunge iga yanyali bali masaba nabo igo onde bwensi ora kuneke iligosira engeye iga nali baranyale kurusia omwanchobo asengendu ya city mochali na gucha komwanya asentira ya maskani bono kulingana nemerobiri yaye garama yaye turuchenga igere igorake toko kombe no ko nyora gwaito ga ere ngana bira tuminake bono no gosaba onde bwensi ora twarne riri yandeli aso imato konye ebe ne serikali ebe ne NGO no onde bwensi weluisha akitware gosaba serikali yeito motokonye kakimokonye omwana oyo igase itanto bwati kende omobero nyare ko bakongo ikigwese enkeye erindo tindekwe batokonye obokonyi egere tunyale kurusha omobero Nairobi oikenga gaiga agere tunyale ko batoko mwaeni Kuripotela igetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Bemono omoriki oito Mildred Momanyi ase oroboturwa senchira yobo ikera nonigo haborokiwa bali abanyalete ko bakora matemu yekerasi ya 12 kurwa ase eskuru yali goko LSK litkolero banyara ko bago chengerwa ko bazakana no kwenanwa ebiegwa gochia saborokiwa bo ase banyara ko bago kora buya kolengana no mwalimu omonene bwe skuru iyo nigatebire no kubwatera no gwikira no kwanyara ko bago kwene kigwa kurwa sabo iboli aborokie na aborokiwe hiki kenyara ko bage koirire skuru iyo kogendera ko bage gokora buya nonye nabo nigo bago banyara ko bakori chira ngaso mwako yo bachiko bakwene kinga banyara ko bakoira omubaro munge bwana hochia se university bana kutomonya muri kyoito Paul Kapokara nime yeskuru yiga ya secondary ya Ligoko asaboro kigwabo bakora buyansogotemwa ko mwakorya na weta kogenda ase university abanyara ko bakobekerwa chigutwa na kwewe byegwa yokubakira ngambi yaso kubekomokya Kolengana mono mwalimu munene wa skuru yiga aserieta Dorothy Ikoba igatebire na skuru yiga ningo bagendera ko bakobekomokya ase okubwaterana babwaterana mona abalimu abana unenchire ya moyo kwenekya amatoke amaya ayuirere abange bagendera ko bakogoka. Last year tulikuwa na wanafunzi 47, 32 waliweza kupata C+ na and above with a mean of 7. Numuyiga oikiranwa amo na aboiboli abana naboigo nababwatani benchi semi abo asomo mu bagendera ko babagusegeta abana ko bekomukyasa amasomo abo naboigo ko batoko bose begucyasa abana abiga bagutunyara ko bakogenda ase university nabawene ko bakobarase university chiga menche no yomo bongo tebanga abana bakoba kogenda ase gisukuru cyabo banyumaje maya ande bakore mukyo munene egere banyara koja ko bibiongozi bigucya gotokonya chinga kicyamambya
sukuru teri komata egendo gekomata nkeringa obika abarimu ang'e egere osome okore syllabus oite kuruga iga goike university mbari korigereria ng'ang'a ikwarwete rore hori maria igogo etani naende bari bande bakominere gesonge emioro naye bono kiegere kwa advice wana chinyaruka wa card yani the future hold yani the future na butorigerereti oyigo ikirana muno mwarimu munene we skuru ya Nyambaria Aserieta Charles Onyari uyore nkomogani munene we omuyigo iga igabwa tokobo seme guchasa Bible una babone tokubwatira namo n'abarimu eri gukina chisemya ase chisukuru asebo igatogire skuru yiga na kubatogia abana biga bakora buyasobote mu kuiga yanko boli aba Bible especially asetore ngaiga rigoko secondary school bagendera ka bagwatira no mwarimu munene nabo bane board nabo na Bible bali batene ta Bible bande egere skuru ye abana baroro banyarika bakonyora chisem kiri kingia esinga cyo kubwatira no kuya lakini batoke nanko nako leta bara mangana goje skuru tego nyara ka bagendera mwarimu we skuru ye igani gagendera ko bagakubura serikali na nene obisyo mujumbe ko hene kibinango sirere skuru ye iga eri kwenyorere birasi chidomo asabana bakora nabo igono koresho we bare gocha skuru ye nenchire yemo yokoba mazingira maya yogosasya se amasomo. Hatuna dormitory mzuri mahali hao wanafunzi wanalala, na tena wanafunzi wengi wetu sana ni wale wametoka kiwango ya chini. Kwa hivyo pia wanapopata bursaries pia tunaomba watupatie kwa wingi. Abaigane gati abana abo baegwebyegwa akorokia ngakibabeko mukena gweta asibeko babwatukira baseme guchasa abana bande. Naenda kujiunga na Maseno University pursuing mathematical sciences with IT. I have always worked hard and laid down strategies to make this success come true. I have always consulted from my teachers, also had some studies, personal studies, waking up very early and sleeping late, and also made some group discussions. I'm encouraging those who are outside there to work hard, work smart, always aim high. Ginko reporter getasene kya wanjete kya Ndizi TV kurugiga se ebunge yega ya Burabu meye county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp Okara. Emono muliki oito Polycarp Okara kubwatekana na makweli obotu tukana nyarako bakwendeke wa sensemo ya Kiogora se omoncholeria oyo manyarako ba gago itwa amo nabantu batamanyikane tini gobonega tiyo menyekurwa se wodi banyarako bagwesokia na kuburia serikali nyarako bagego korobo tukibwabwa ngo elio ko babeka biara haba kagera bwo banyarako bagoita omoncholeria oyo goika ogo kwanonye nabo Igobo banyarako bakuburia serikali nyarako bagego chaka emurobirio bogotinya oburendi asensemo eyo asebo igo baburia abanyanyimbo ko rwasigata seni ya Kiogoro banyarako babago kwena no burendi nene chinga kichabutuko Busubatie ke busitanya goitwa enyiborero tanya goitwa naende abana baitu barega bejipigipigi mbasumbogete abantu ngo bakira baba arash security is not all good. Tutagete abantu bako patrol chia ready kwa mubegeta kwa tebete na patrol korekane maximum no nya catchment ya Kiogoro station ere ntambe yige tabaka minyinkwa asomo wensi bokobe gango torole patroli egokorekana burungu para makobitu muntu muyu obongo bwa embare ngi ezo konyo busaba abana bakinye nya so bakungaina igo nje narwe honyo naki 21 days igongo jamma paraisha abantu ga omusigari yarwaye agende tole turu abantu barakore gasi yekene ndoko na kuligerira gatone ko sumbuke emyaka yose ingi twarwanete bitigara polisi itwarwanete tojol security. Togo tigana na ensemo eyokoro Kiogoro nigobono ekina ke mubwatrenetie omwarimu gosomorokia
Weskuru yoboroso ya Liang'ombe Adventist Boarding gotoka imeye bunge ya burabu ekenyara ko bage kogendera rituko lya rero ko bwatekana na ekinekyo nigo omwalimu iyo hakagere ko baga komoita goika ugukumorokia obwe miaka ya emyaka kianda ikurwa seskuru iyo engana bono yagendere ko bage koleta obwo bekina ekyo nigo boigo Kirachiko bage kogendera hoika chitariki 15 litko lya Jumatatu. So your diagnosis as of the 30th of May of March 2023 was that there was May. Yes. What is the definition of May? The definition of May means the destruction or permanent disabling of any external or internal organ, member or sensory. So which permanent disabling of external or internal organ had nerves? Do you have anything to indicate that his nerves are not functioning right now? Assault attempted murder. When was that? Your office. When was that? The case was reported on 29th March 2023. That is the time we commenced investigations. And what was whereby the complainant was bypassed. What was the complaint, Mr. Muredi? The complaint was that primary school pupil Amaperera manene ni ganyara kwa kwene kiwase amatanga aya mwasensemo ya mosocho chinga kicho komwenia omwana boda boda oyo moyo nyara kwa bago siro bugima bwaye ase chinchira chobo tutukanu mwana boda boda uyase lieta Elijah ni gogo tebekana nyara kwa bago siria obogima bwaye ko bwatekana no kobekerwa omosira korengana ne amate ya isenya gosira ni go batebire yange yanyale kobe kwenekia kobaenia abana ba omunke yogwetani komi askeri bagoteba nigo banyale koba gusirubu baba sechinjira chire chobo tutukanu ise abana abo nigo litkolera nyara koba kwenekia una nigo anyale kobaga kutwara omosira uyo nyale koba koirera abana baye gosiria obugema gutomanyo muri kwito dipo nasanya osiro sirete tu otu orenge class 5 Aram, orante binga chiange chuka chete, ochokoroseri, ekemonyo mufano ngange koligereri ngange koligechuru. Ekenekerero kia mateyemo imeyo muchomo socho egotoke wodi ya Bogusero. Hasa matanga yoko mwenye musacho yomo wimiaka yegatua Asilieta Elijah gufa. Nigotua umerana na yaiga. Asomo choyo ito, ekintu kia mochiri gotogecha, etu arenga abana abandi. Number of 16. Mega tu atre. Ayomo, iga kweta kerebe kani biri. Abande bago kwase chinchira chiri chitamanyekanike. Oyo tumati korora bu ngane nsemo yebirecha. Iga kwete birongo bikanya. Neli tukuri umusabare sese gache nene gasemekana ineri chini eka. Maiga yo mujega bwa matanga koera nige musanano yabage korekana. Abana bomocho yoigani go babiri bagukwa mu basokano asego tebekana noborogi kurwa 3 mwabo omoibori. Murase number they were 7. One gano yo mutigaiti. Iricha number 6 bona sogo. Abasiki biwa 9. Bakule 5 totigarete 4. Bono oyo nyagusira igalinga mu pastor muombezi omunene. Nakiko chiki agerire chinguri cha Nyasaye charorekanire nga kwa enibu mpaka mangana yabire chasirire tumutangase Kristo weko munyene. Gusangane kitaseni kia Ndizi TV nigo ya mate ya Yesu kian na kwenekia egekorike iga. Umwana oyo kweto class 5 nero musitwire nkoro. Igo bana abandi ne bisasi. Oyo bana njogwe yakwete arone tinga. Nonyera asutugete nganyore bintebi imyake yonsi ipi byangurire tinga ya nchogo. Uragere to monto murito. Ebinte binki birankwanya bakoitabire gosarenda bisambu asabire ugotore kana bapasta asarende usinere naragira agende kubare bonus yaye
komenta najwe ebiga ngati yebimanyerero byabere bikwenekigwa asa matukabwa ngoiga amasaba gokorwa yechinguru tokoragerikera chinguru cha birecha chingiti cha ituru ibere mega itu Jumapili tuko twakoreta omochango nabagaka banene Jumatatu kitokonya koroberi chigari na kitokonya omusabara Jumaine nande yende gaitwa nonya nabo nigo mugako yu abakawe sokia na koreta amariogo ayu abakagosambwa asebono gatiye matiyaye etigarite komenyera obwoba kwa batore kwa sababu nko igutere binta gokora ne binde nkorora tori mpako mu pastor iborongo kumurandiri nagatitiri tukeri makanyaro kuragura abantu batatu musacha yo mana bakungu babere pastor kamatabira ratindi ko gusabira icho bubarire sana ko cyane ko mugako uyo umusunguire sana otigira abana baye barabake akinanda mugako yabwene anye mugako yo akonya kufuatilia abana abusana na sister ya minto ono tukumetinga kiyo chando ono muchando mbago kubayera pi abana aba egesaku ndonyore igericha akoyo ekiagarete tukaimukino nyamangana ya igoro mono ngo bana arenge nkaigo gwakero customer chichi ayesimi ingatoma chibese chiri bubere wane ryogo lyane bona nalibwati chinguru ligo kore gasi ekiagero mumura bone gamoche lyare nturamaro yenta tomoenye toma chibese bone igabona lya mario gabwate chinguru ekagere genteke gegasa gyenkoro oikange fuatiri nindu kwa mubera kinitene nase Kristo oyakoro kumose oyo onde morara amalieta bekira amange lakini genteke monde tuigwane nini ganchire ko basibura anja musiku bono engane yegana betigarite ko begetenda wiri guchia sabanya kenyoro ase bakoboria nga ine neke omoerio Ginko ripoteri yake taseni kia unambeja Mokiandizi TV kuru muchumo socho uyutuke imeye wodi ya Bogusero imeye bunge ya Kitutu Chache South iliteria nehenkoro kwa Dipon Asanya wano ugo ichania Kigima wakawe soke magiga yomubaro munge bw'abantu baye gusiria obogima. Alright, togosika motwe nigo omotenero waziri oyibo igoro waziri wamugane chinse cha Isiko Musalia Mudavadi tigalera nyara kobaga wikera nabo sio bwese netia sekerenga yokoerera nabo igo koro totemero bilio ya serikali anyale kobage goikerania ko bwatekana no kobeka chise icho kubwaterana amone chinse chinde cha Isiko buna chinse chinchikoba chikoira aba Kenya bachikoba bakora emiremo ase chinse echugati abali boigo nyara koba kubolia mabolia no moseneta bwe county ya Kisii Richard Onyonga oyiboigo hotaka kobaga komanyanga mparenga baba Kenya nene ekagolikia basa wanyale koba kwenyorera amabaga yemberemo ase chise chisiko. Reason why the labor contracting agreements in our country and the reason why our people keep suffering out there once they go to those countries to work is because most of those agreements are actually hidden. Nobody knows what actually is written in there. Nobody understands what the terms and conditions are. So I'm hoping that when the minister has signed those agreements, he will enable the Labour Committee of the Senate to interrogate that agreement and make sure that we are able to understand what is in it and what we have gained and, if any, what the terms and conditions are. Social media, somebody came and posted where they say that they are currently in the US, in Iowa, and out of the 400 people who are now Kenyans who are working in Iowa, this gentleman realized that all the 400 come from one given Kenyan community. The question I wanted to ask the minister is whether he's aware that his government is recruiting individuals according to their tribes and shipping them over to whichever country they are going to work, and whether he is trying to solve that problem given the fact that Kenyans are expecting equity and fairness when these opportunities come, particularly given that many of us in the Senate represent the county governments. The minister promised this House that when those positions come out and they're going to be distributed to Kenyans, particularly those ones that are targeting certain areas, that all our 47 counties are going to be included, and they will also get the small cake of whatever that the government is trying to bake.
Metenyi etato yetigarete elio aboroki w'abanyareko bagucaga gwisaransa matemu abo amanene grasike 12 na bigokeria 5 na 3 nigobone kiombe kelia gia Kuppet kianyareko bagegwesokia na gukwanera eng'ana ya ekiganja ekenene yense kogendera ko bagekobutore budget ye kogendera ko bagegosoa ase sector eria ya amatemwa korengana no butererwa ekiombe kyo nigo gyatebire buna ekiganje kenene gose wizara yekiganja yenyareko bagikobutora budget yegosoa ase esemo ya matemu nabuigo oboteneri bwa matemu korengana barabo nigo batebire se metinye tato nigo bono kobutora bwe budget kyo gorachiko bakoreto botutukano bukorekanu echinga kibono aboro kyabagenda ko bakwirigania ase amatemu amanene. We have an issue with teachers' medical cover, which is on the verge of collapse. For more than a month, the union has been receiving complaints from our members all over the country who faces difficulties accessing medical services. Kuppet members seeking medical services have been turned back from private hospitals and mission. The union is deeply concerned by the massive reduction of the budget for the Kenya National Examinations Council. The council's budget has been cut to 0. So 3 months to the examinations, the National Examinations Council has no budget. Omwaziri w'Ekibara Murkomen niganyarire ko bagakwegerera eserikali kubatikana no gutaikiranibwa obwagachi bw'Ekibara ekigendete ko bakikoreto muchando ase chi constituency agukwa na bosio bwe Senate Murkomen niganyarire ko bagagoteba nga kubwatikana no gutakanwa kibesa ko banyakonda na boigo chi bending bills chinyinge kigendete ko bakikotigara ase abanyakonda achicheirere abange b'abanyakonda kwerusia se obwagachi bw'Ekibara ingana yagendere ko bagekora sector y'obosombi gutwara imicando eminge mono. CS, why are there no essential road safety features, including proper markings, signage, rumble strips, and speed bumps on the Metamayua, Mecheo, Chebingombe, Nyansiongo Road? The people of Kenya have told us, yes, we want the roads, yes, you can get the money, but not at transferring the cost of the pump by 7 shillings up, because they don't want the cost of living, because fuel also creates a problem across the sector. So we are now sitting, because we finished the public presentation on Monday, and go and sit together with the Petroleum Department to see is there ways that some other levies or so forth can be foregone or something, so that we concentrate first on raising money for the roads. Obati oruayo mwaziri w'Ekibara Kipchumba Murkomen arogotekerio mwario wamangana maya senchire bwikirano chisesato chiabono mogoro ngwa kerengambia mono hayo mwancho murigereria asoko nikingano genete ko bago ko rigereria miroberio yeitobo tambe megata seni kendizi TV asebo igo chinga kitonyara ko to kubaterana mona bariki baito bamangana ama yimiroberio yeitobo tambe naboko yebwatia wetera semi mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital, wetera YouTube Ndizi TV News, nabo wetera ensemo area ya website ya www.ndizitv.net. Gati ya bali bagenda takoba bagoto bwate korwa semi mitandao ya itoni muroche Dolin Moenga Chinsemo chia Kebirigo Isaac Kanabigo Mandevu kurwa chinsemo chiria chia Ogembo bagotebanga no bare ime yama ya chinsesato chiabonobo tuko chinga kepolo muragwa kurwa chinsemo chisato mugirango nabigo kefosoro kurwa account 047 agotebanga tanya koba gakomocha ime merebelio yegetaseni Kendizi TV nyarabigo yegetaseni Kendizi TV nigo kierule buyakige mana kwenekia ngenda takobe korototera amange asiritukoria rero no tuagete kambia segeti ya eskuru ya sekondari ya Cardinal Tunge likonde kinga tonyera ko bato koretera ari agenda takobaga kwateka kurwa skinsa mochiria nene ase sector area ye chigo saria somoliki oitonde mo Steven hagenda takoba ga waka ekambi ase skuru ya Cardinal bigo eskuru area Kisi High School
liokone kingonyale kobaga gotoletera amayanga gene tokoba gwata kubwatakana na regional chigosori chechi region ya Nyanza hichigende tokoba chikonekiwa imeya orogongo rwagusi Sara Momanyi lero nyara kobaga kwenekia buna chibichamiriro kichagochera senchira yobo ikira chinga kitonyara kobato kubwaterana amonere Lydia Mose kweneke buna gochera gutera sumunwa webi manyere litera negoro kwa Josephat Amisi na koganiro botukobye nabo igo uburigirio bye bwemero bye kubwatia Imeandize TV.